ຕະຫຼາດ zoo nkauj los yog hais tias tsis zoo nkauj, qhov ntawd nws tsis yog ບັນຫາ na. ບັນຫາ ces nws yog qhov seb koj puas nkag siab xwb. Yog hais tias koj tsis nkag siab lawm txawm ຕະຫຼາດ zoo nkauj los koj yeej thuaj tsis muaj ກຳໄລ. Ho yog koj nkag siab lawm no ces txawm ຕະຫຼາດ tsis zoo nkauj los koj yeej yuav paub has vib thi thuaj kom muaj ກຳໄລ. Qhov no yog qhov koj nkag siab na. ບັນຫາ tsis yog nyob ntawm ຕະຫຼາດ zoo nkauj los tsis zoo nkauj xwb. ບັນຫາ yog nyob ntawm qhov seb koj puas nkag siab, koj ສຶກສາ los puas tau ເຕັມທີ່ no na. Nkaum ntawm kuv yog 200 ຫຼຽນ, 200 ຫຼຽນ ces ໄມ້ ທີ່ no kuv pais yog 35 ຫຼຽນ na. Ces ໄມ້ no ok, ກົດຂາຍຕໍ່. Tiam sis yog ໄມ້ no tiag tiag lawm yuav ກົດຂາຍຕໍ່ nws muaj ຄວາມສ່ຽງ na. Muaj ຄວາມສ່ຽງ vim hais tias qhov thib kuv ສັງເກດ tias muaj ຄວາມສ່ຽງ nws yog saum no nqis los na. Peb pom tau hais tias nws liab txog peb ໄມ້ xwb, plaub ໄມ້ tsib ໄມ້ nws tsis muaj, muaj tib qho pog tom no xwb na. Ces qhov no yog liab liab tim koj ກົດຂາຍຕໍ່ mas ສ່ຽງ na. Tab sis qhov no yog qhov hais tias koj ຮັບ tau ຄວາມສ່ຽງ lawm koj mam li pais. Yog ຮັບ tau ຄວາມສ່ຽງ ces txhob pais no na. Ok, order win pais na yom. Thiab qhov tseem ceeb lawm yus yeej nkag siab thiab yeej cav tau cuag hais tias yog ຕະຫຼາດ ua li no mas nws muaj ໂອກາດ thiab nws yuav zoo no ntau dua na yom. Qhov no qhov thiab yus pom tas li thiab yus trade tas li lawm, yus thiaj li yog nkag siab thiab ປະສົບການ thiab yus phaj los mus na. Ok, ໄມ້ no 35 ຫຼຽນ. Order no yog hais tias nws, ok, tseem liab tau li no ces rov qab ກົດຂາຍຕໍ່ pais xwb. Ntawm no mas yuav link ຈັງຫວະ ສະຫຼັບ mas nws yuav nyuaj tsawv na. Yog yuav rov qab los link ຈັງຫວະ ສະຫຼັບ li saum toj no na, li xus no na, mas tos kom nws tag xus no tso es nws ntsuab tuaj seb nws puas ntsuab zoo nkauj. Yog nws tsis zoo nkauj peb mam li los link ຈັງຫວະ ສະຫຼັບ mas thiaj li muaj ໂອກາດ yuav win na. Ok, ໄມ້ no yuav los pais na yog hais tias nws piv tsis tau liab. Ok, yog hais tias ໄມ້ no los pais lawm no ces ໄມ້ ຕໍ່ pais na. Yog hais tias nws ntsuab ob theej no ces ກົດຂາຍ kiag thiab os. Ok, los na yom, yog ໄມ້ no na, nws piv tau ntsuab no ces ກົດຂາຍ. Yog nws piv tau liab es nws tsis thab lub tob, nws nyob ntawm tus ntsuab sib tw zos qhov no xwb no ces ກົດຊື້ na, yog sib tw zos qhov no xwb ces tam ຊື້ pais na. Ces ໄມ້ no pais yog 80 ຫຼຽນ na. Ok, ntsuab ces ກົດຂາຍ. ສະຫຼັບ ໄມ້ no yog tsis win ces ຕໍ່ pais no ces all in pais ces win xwb na, ໄມ້ ທີ່ເປັນ na. Ok, tam ຂາຍ pais. Vim li cas ໄມ້ no thiaj ກົດຂາຍ os? Qhov no yog qhov ບັນຫາ ທີ່ kuv hais tias ບັນຫາ tsis yog nyob ntawm ຕະຫຼາດ os, ບັນຫາ yog nyob ntawm yus puas nkag siab lawm na. Qhov no mas nws ntsuab zoo nkauj los, los yog tias nws liab liab tim zoo nkauj yom, ntsuab pais nws ntsuab zoo nkauj puv puv lawm. Tab sis ບັນຫາ yus nkag siab na, yog nws liab zoo nkauj lawm, ໄມ້ ທີ່ອີ los no, yog ໄມ້ no nws ntsuab ces ໄມ້ no yuav tsum liab. Yog ໄມ້ no tsis liab ces ntsuab ob ໄມ້ pais ces yuav tsum liab ໄມ້ ທີ່ເປັນ no na. Ces qhov no qhov ບັນຫາ ທີ່ yus nkag siab thiab yus muaj ປະສົບການ los mus na. Ok, win pais na yom, tam sim no ກຳໄລ yog 74 ຫຼຽນ os. Ces pos tas yog 200 xwb, tam sim 234 ces twb ກຳໄລ yog 74 ຫຼຽນ na. Ces ໄມ້ no yog ໄມ້ ສຸດທ້າຍ lawm na, ສຸດທ້າຍ ces pais yog 65 ຫຼຽນ na. Ok, ob ໄມ້ ntsuab ob ໄມ້ liab, ces order no ກົດຊື້ pais na, ກົດຊື້ pais os. Ok, yog nws thab lub qhov no mas ກົດຂາຍຕໍ່, tsis thab lub qhov no ces tam ຊື້ na. Ok, ພໍດີ nws rau los mus thiab ces tam ຊື້ pais na. Ces ໄມ້ no yom, yog hais tias koj ກົດຊື້ na, ces nws yuav ua ບົດຮຽນ ປະສົບການ rau koj no ces qhov thib ib os. Yog hais tias nws tsis ສະຫຼັບ tau, nws tsis ntsuab tau ໄມ້ no no ces peb los saib hais tias, yog hais tias vim li cas nws ho tsis ສະຫຼັບ, vim hais tias xus no nws yuav zoo nkauj lawm, ces ໂອກາດ nws ສະຫຼັບ mas nws yuav muaj tsawg lawm no na. Ces yog toj mus no peb pom tej xus no ces peb txhob ກົດຊື້ lawm, peb ກົດຂາຍຕໍ່. Los yog tias peb yuav so saib nws ua cas tso no, qhov no yog qhov ບັນຫາ ທີ່ peb ກົດຊື້ es ເສຍ na. Tab sis ntawm no yog qhovที่ peb twb trade los tas li lawm tias yog nws zoo li no mas nws yuav ສະຫຼັບ, vim hais tias twb ເຄີຍ pais tas li lawm no ces thiaj li ກົດຊື້ ໄມ້ no na, ces kuj win pais na yom. Ces tam sim no kuj yog muaj ກຳໄລ li sawv daws pom na, 336, ces ກຳໄລ li 136 lawm. Ces ua li no xwb na, hnub no yog hnub ວັນທິດ tsaus ntuj ib tag hmo na. Ces ntawm no yog qhov thib tias yus nkag siab ຕະຫຼາດ, nws yuav zoo dua qhov ຕະຫຼາດ zoo nkauj no na. Yog koj tsis nkag siab ne, txawm ຕະຫຼາດ zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj los koj yeej tsis paub yuav order yuav cav cub li tias ham ຈັງຫວະ yuav order rau qhov zoo li cas los. Ces yog hais tias leej twg tsis nkag siab thiab tseem xav ສຶກສາ thiab tseem ງົງ txog ການ yuav ສັງເກດ ແທ່ງທຽນ ສັງເກດ ວິທີຊື້ຂາຍ tias ວິທີ uas yuav ham ຈັງຫວະ ເຂົ້າ order no na. Ces Comment dov kab no los sub xa ho kuj na, kuv yuav qhia tuas tseem tas li nyob rau tab laj na, thaum 9 moos tsaus ntuj ntawd na. Yog hnub twg tsis khoom ces kuj yuav tsis qhia, tab sis yuav qhia yuav luag txhua hnub, yog tias khoom ces yeej qhia txhua hnub thaum 9 moos tsaus ntuj na. Yog tias twg xav sub xa thiab xav kawm, muaj npa nham dab tsi xav noog los ok, los sub xa hauv kuj los noog tau thaum 9 moos tsaus ntuj ntawd na. Ces hais txog kas thib yuav trade no, yuav order no mas, txawm nws pha trade thiab yus trade yus nkaus na, yeej naj nam hais tias nws muaj khuam xiaj na. Yog koj sub xa tsis tau nkag siab zoo no ces naj nam kom sub xa nkag siab zoo mam li trade. Thiab pais li qhov koj hab tau khuam xiaj xwb, yog hab tau khuam xiaj tsis txhob pais vim tias txhua txhua lub sij hawm li tias hais txog kas trade no, tsis hais trade nyob rau qhov twg los yeej muaj khuam xiaj ib yam nkaus na, ces hab tau khuam xiaj mam li pais, hab tau khuam xiaj tsis txhob pais vim tias nws yog ib yam thib tias xiaj tshaj plaws li na. Ces thiaj naj nam rau sawv daws kom nkag siab thiab ces sub xa kom zoo rau mam trade na.